Dirila basta, irim nuntik ang hahitaas hanlubi. May bitbit nga kasaysayan ha, adlaw man o gabi. Gindrawing ni Tatay Iyas, han dekada 80. Ang jungle juice, han leyte ha papel ginonra. Dito ha Palo leyte, han gerangan kagubot. Ang tubaan nag-ubos, han kaawangan kaurit. Bisan sundalo nga kano nakalingingan humarani. Hantam isngan kaisog nga habasura sa nagpabiling. Igbawaan baso, itagay ang pagkaurusa. Waray pinipili, lokal man o banyaga. Inintuba nga pula, selyohan aton katawan. Irimnon han kamurayaw, habugtongan kasangkayan. May saramsaman nga isda o sinubang nga baboy. Ang istoryahan magsarang kay waray katapusan nga baho. Diri kinahanglanhan marahalon nga bino. Basta may tubangan barok, lipay na ang Pilipino. Bisan pa kon may kahadlok, han mga kanyon ngan bumba. Hatinagong nga dapit nagpahuway hira. Nisinisihan sundalo, tawahan leytenyo. Naging magupod, hira tungod han Duga, han lubi habaso. Jungle juice